Lárus, til hamingju. Takk hérna fyrir. Hvað viltu segja svona fyrst eftir leik? Bara fyrir að taka tjáflingum kjærlega fyrir góður ummi. Til bara heiðir að fá að sjálfa mótið þeim og þeirra alltaf frábæra leikmannast og herða Axel. Og líka bara taka þeirra áverðu kjærlega fyrir. Þeir var fyrir skemmtilegir og búið því rosalega góð skemmt og þetta stemning á milli áverða og svo bara til hamingju Þórðarsöfn. Þetta var lengsta sísón sögunar. Það er loksins komið sumarfrí núna 20. og 6. júní. Og hérna, þú ert bara skráðið á 27. og hérna í kvöld. Ertu búin að gera grein fyrir því? Já, við erum náttúrulega eftir fyrsti titillinni á Þórðarsöfn. Þannig að það búin að skjöld sögunar. Og bara, já, ótrúlega skemmtilegt. Sérstaklega fyrir fólkið þið búin að standa henni brúnni í 20 ár. Það ég held að hoppa sig allir á því að búa sama fólki 20 ár. Jón, Gústi og Jóhanna. Þetta frá þríheiki. Það eiginlega ótrúlegt. Þau eru fólks að uppgera erfið. Aðeins hérna leikinn. Þeir held ykkur í 23% skotnýtingu í fyrsta leikvita. Samt voru þau alltaf á eftir. Hvað hérna... Þeir náðu ekki að losa þeir frá ykkur börn við þessi hverfa það voruðum ykkur að þetta ekki að taktík á hann Nei, við letum sko Larry byrja honum í síðasta leik Styrir mér var ekki ánægð með það en hann áfram bara að taka hann og það var eiginlega líkinn þennan sigurinn og hann hélt hann sérstaklega niðri Ég var vörnin okkur góð alltaf leikinn og við vorum að fá opnari skot fyrsta leik og þrátt fyrir að staðan væri 23 eitthvað, ég meni hvað við vorum með Þeir hittu svo fyrir það Ég fengi vel að gefa mér sagt því. Ég sagði við strákana bara að mitt leikur það. Við erum bara rólegir. Við erum bara að spila eftir plani. Og við varum ekki hérna. Við erum bara í 15 í öðru leikta. Og 12 í þriðja. Og 14 í fjórða. Bara börn. Við erum líka sko drungíla. Það var maður að segja minn á mann. Hann er með sko 77% frítið. Líka segja nýtingu eitthvað í þessum leik. Öðru leik er með 24 frákvöld, þú veist bara, ertu með endalaust af kanninu, þú veist bara, þú veist hver, þú veist alltaf hafa eitthvað liðsettir eins og stær. Hann bara tók á skarið, það var náttúrulega málið að þetta var svolítið inni og mikið þeirra, hann sem mikla. Mikla var svona, hann var eiginlega eini sem var að skora hjá kjöpaði, sem hann var bara fínt fyrir okkur. Það við náum alltaf börnum við. Þannig að svo fannst mér alltaf að nýta sér að mikla sat djúpt í vörninni. Og ákkað að poppa og fá opið virkjöldur. Það vörðum var aðeins bara að glýðna þessu. Seinni áleik, þá fann maður bara var eitthvað svona ró yfir ykkur. Því voru farin að spila eitthvað leik enn betur. Svo þeirra Styrmir sett inn að drista hérna í fjórða leikhluta og bara fann maður þetta væri fólk. Já, ég held að sé bara rétt hluti á það. Það var eitthvað svona augnablik. Leikmaður sem hefur verið að gefa skotið, setur það. Það verður allt vitlaust. Og við vorum áttúrulega orðið fálið þeir. Dóri var farin út úr húsi. Kalum Lóssson fekk kökk á baki þannig að hann átti ekkert að spila sunna. Hann bara, við gáttum spila honum mínúti og mínúti. Þannig að við vorum í rauninni af 8 manna rótæringu, við vorum bara 6 eftir. Og Raggi og Larry með 3 vindur í hálfum. Já, ég tók að hann var komið 3 vindur bara eftir fyrri hálfum. Þannig að hann var áhyggjur öll. Þannig að skapi var Hörður ekki komin eina og var eftir fyrri hálfum. Já, þannig að við vorum svona, svolítið áhyggjur fyrir því að Hvernig myndi náðu klára leikinn, myndi vennsinni klára. En svo bara náðum við einhvern veginn á mómenti. Emil sér þrýst líka og það voru allir að koma inn. Og Emil var að það tók frákast á móti Dín. Þetta er það, gott hjörn frá. Dín fer harrinn hann með bótt skoppað til Emil. Það er einhvern veginn að... Það var svona stutt mat yfir tímabilið. Þið verður spila og þú verður spila á liðsheldinu og þú verður treysta mörgum leikmannum. Það verður alltaf einhver stíga upp í hverju meinasta leik, við spilum hraðast og kemtilegast á boltan. Þetta kanninan sem hún dróðs upp úr hattinu þetta árið var Styrmir, áttu aðra kanninu upp þar. Það bróður hann þeirra komið. Já. Og mér varst í þessum leik. Þessi svona X-faktorin var Dabbi Kóngur. Já. Hann spilaði frábæra vörð og svo var hann setja bara stór skot. Já, ég sá að þeir voru að gefa honum skotið. Það við ákvæmum að breyta þeim, við ákvæmum að setja hann sýstaninn og fara í stórt line-up. Þegar voru búin að nota
mjög lítið á móti Keflavík notaði bara í þetta leikur með það móti hérna heima deildin og það virkaði vel þannig að við áttum það inni hérna bara takk hæðlega fyrir þetta lengsta tíðsvón í sögunni og bara góða skemmtun í kvöld og bara hjátt sumar takk hæðlega fyrir